Indaba ezimbi bethunani esizivayo namhlanje, the 27th of January 2025, ngezoba umculi odumileyo obizwa ngegama loba nguBig Zulu uye wafumana ingozi yemoto eMasikizi. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. KuFacebook kuke kwabhalwa ipost ngu-DJ's Production. Le post ithi ichaza ba breaking news, Big Zulu was involved in a tragic accident last night. More details to follow. Then abantu ke bangena phansi kwala post babe besithi hayibo bethunani ingaba yinyani lena. Bakhona ke abantu abangenayo ba confirm ukuthi yinyani lena ngoba uDJ's Production lo ukwa manager uBig Zulu. And then ke ngoku ne recording label ka Big Zulu iye yakhupha imbalelwano yabhala iconfirma ba uBig Zulu indeed ebekwi car accident izolo ebusuku. Njengoba ke ngoku ichilo iDJ's Production ba more details to follow. Abantu ke babe befuna uyazi uba kwenzeke ntoni na bethunani kwaye ke ngoku uBig Zulu yena uyaphila. Sanuthi tragic accident ningacacisa uba usesibhedlele. Babe sithi ke abantu ngokukhangeleka kwale moto yomelele le moto banethemba loba uBig Zulu uyaphila. Nenkabi Records ke iye yathi kwimbalelwano yabo ba icela abantu bambeke emithandazweni yabo. Lonto ithetha ukuthi ke usaphila kodwa ke mhlambi noba ukwimeko ke emaqongo esibhedlele. Ezindaba ke bethunani zivakala emveni kokuba iproducer yapha eNkabi Records nayo ibifumene ingozi nge-13 kaJanuary or the 13th of January kulonyaka sikuwo egama lenguXola Tshabalala eseJoburg endleleni ebheka estudio. Then behamba ke xaba nomnye uDJ kodwa ke khange ibonzakale kakhulu. So abantu ke ukuba buzibuza imibuzo bathi hayibo kwenzeka ntoni eNkabi Records kusandokwenzeka iaccident kwiproducer ngoku nanku noBig Zulu ikhona into yenzekayo pha. Babe besithi ke abanye abantu hayi inoba uBig Zulu akasahlabi. Niyabazi ke abantu ku-comment section bawuze bathethe into eninzi ngokufuneka kuthandaziwe. Abantu kabaninzi baye babhala ke benqonelela uba uBig Zulu aphile esibhedlele kwabe kuthandazwa nothandazwa kuthiwa masimbeke nathi emithandazweni bethunani. Njengoba sivile ke uba kusithiwa ezinye indaba eziphangaleleyo zawube ziphinde zilandele inoba ke kuba besajongene nendlela okanye nemeko yakhe pha esibhedlele bawubuya ke basi-update. Ndawuphinda ndenze enye ivideo elandelayo eyobe ilo ngxelo bayawusinika yona. Kodwa ke sihleli ngethemba loba uBig Zulu uzaba right. Inoba ke nabo benganxabanga nje bayithetha lento ngoba ke xa kwenzeke izinto iba yi-hour nje sibe sesiyazi yonke into. Kodwa ke ukule i-accident yenzeke last night kukhona ke siva ngoku emva kwemini ngayo. Inoba besaxela ke nefamily. So sesibeka ke nefamily yakhe uba ibe strong during this difficult time. Enkosi kakhulu ke uthini ubukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.